Nrao joto bo YouTube channel nai tongnai no aini khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou, akhe nrao no phai kaham ri ou, akhe taoh krung ri bo channel no nrao subscribe khe ya khong khe, uaingsa ye subscribe khe di, nrao no kabo ruhphi ou, akhe share pho no khelai di hing ye. Akhe phai di tini ni kautma chung thai thai ni khnalai na, bo khe bale bo taoh khe taoh wo besi khe ye ron relai ye ha tunglai tongmo kautma, abo khe bale Israel bai Palestine, bo ni kautma wo se tini yo pho chung uchih ha phlau ye chung khnalai phi nai. Bo lai thanngnaima chá ni sal, bo tal ni sasningma wo Hamas blung brouh mthu rao Palestine ching yo rocket bai kau hingmo ma, aboro wo je brao kau hingpai ya da brouh no brao rom tuinangmo khupo chung, buskang bo lai thanngnai video rao wo chung salaipai ha, akhe abo je rom ye tuinangma abo ni bsing yo Israel ni siphaing je rom ye tuinangma Hamas blung brouh mthu bai Gaza wo abo ma se bo lai thanngnaima wo Israel rao air strike, Israel rao open bai khe boma khuikhlai thing yo abo brao rom tuinangmo brouh pho no joma khrouhbroi le siphaing rao thoising ha, are hing ye je bo Palestine ni Gaza ni bo Hamas blung brouh mthu ni houhgra bodei khe sakhlai ou, Israel rao ni siphaing no rom ye tuibimo hostage khemo ma abo ma khrouhbroi le Israel rao kau thing yo se thoising thanng ha, are hing ye sa ou. Akhe bo Hamas blung brouh mthu bai kaulai thing yo Israel ni siphaing joma wo thoimo khe 73 se thoi ou, are hing ye sa ou, akhe bo air strike rao pho no aro Gaza wo pho no bo Israel rao pho no rilai ha. Akhe Israel ni taoh wo krung ri ye joma wo thoimo khe bale khrouh 700 kaha, are hing ye ou, akhe joma 25,000, saisi kholpheh ba khe bale ksa ong ye taoh wo ongnaima, are hing ye taoh wo jora wo khupo bodei khe phai ou. Akhe bodei khe tre keha khupo phaiphi ou, Israel ni siphaing rao. Brao se abo Gaza no le kakting ye toing ha, are sa ou, jang jang chor krung pho baihkhouh baihkhouh mai ya, akhe hah pho hahsoing mai ya khe ye kakting ye brao se naisa ye Gaza no le toing ha, are hing ye sa ou, abo Gaza khe bale bo blung brouh mthu rao tongmo zaga. Akhe abo mung thaohphi ya ye, akhe bo Gaza doli bo aro yo tre jati juda tongnai rao, tre brouh tongnai rao, aborao no khe saphi ou, brao ni bsing yo, brao ni control wo se toing ha, are hing ye sa ou. Bo khe sanai khe bale Brigadier General sei Israel ni, bini mmung khe bale Daniel Hagari hing ye nai mmung se bodei khe sa ou, akhe bung khe bale keha Israel Army ni keha spokesperson sei. Bung sa ou, Gaza wo le, akhe taoh wo le hor kroi yo khe se, current rao pho kroi khe se hor wo pho ongkhaoh ye tong ha. Ma mi sing khe brao pah ha total block khe ye hoihmo ni baoh panda wo, are hing ye saphi ou, akhe tre khe bale Israel siphaing rao taoh ni jora wo uchih ha ro rungkhlaimo ma brouh gbang khe ye joma lakh khatham rungkhlai ye tong ya mi. Akhe rungkhlai tong ha bo khe bale Gaza baih ya naima brao khe bale jephuh pho zai ong ye baih ya naima se samphama khe se ong ye tong ha, are hing ye bung uchih ha tre saphi ou. Bodei khe ong ye tongmo ni baoh panda se Gaza no chorkting ye kakting tingmo ni baoh panda se Gaza ni ching le mungha manoi pho aro thanngsi mai nai kroi brouh pho, akhe tre aro ni tongnai rao pho no phathar wo tre phai mai naima kroi khe se mungha krunglaimo kroi khe se kakting ye toing ha hing ye bodei khe khupo phai ou. Akhe bo Israel rao abo brao ni ha, hahsing ye si yamo aborao no ruhphreh kau dei, akhe taoh wo Gaza wo hahsing naima zai ong tong thing yo, boro wo je lama wo manlaimo brao kauthaih ye khuinangmo Gaza ni je Hamas blung brouh rao no joma rza se thaoh ya ong ha, are hing ye sa ou, akhe abo kthoi rao no brao tini yo zai khe ye krungha wo rung ye abo dei khe collect khe ye, tingmaimo ong ya ni brao abo pho no khe slái ya ni brao khe ya, are hing ye sa ou, akhe thoimo le gbangma no brao mthui khuinang ha, are hing ye sa ou. Abo dei khe se je Hamas ni blung brouh mthu no brao kauthaihmo ma bodei khe tong ou. Akhe Israel ni ksung kautma wo bo khe bale siphaing gbang khe ye uainoi brao krungha zaga wo tinang rung ye bodei ron ni baoh panda zai khemo ma, are hing ye sa ou. Akhe poila ma khe bale 1973 yo Yom Kippur hing ye keha ron khelai thing yo, aboro khe bale joma lakh khabroi krungha zaga wo brao siphaing toing ou. Abo pai ha sing khe bo, 48 hour ni bsing yo, lakh khatham joma siphaing toingmo ma, bo Gaza bai kaulai man bo panda wo bo se knoima le ong ye tong, bodei khe waiha pho no ong ya khou brao ni ksung kautma wo, are hing ye, Israel ni houhgra bo Hagari hing ye nai siphaing houhgra bung bodei khe sakhlai ou. Akhe abo mung thaohphi ya ye jang, Palestine aroi khui ye tre jang Lebanon aroi yo pho aro wo pho Israel ni siphaing rao akhe tre tank rao gbangma aro pho nuh ou. Akhe aro pho no bo artillery slái boma kaukhouhmo ma abo dei bai khe jang bai jang bai kau hinglai ye kaulai ye tong ou. Are sa ou himba kthoi kthang abo dei ma le, abo kaulai thing thoimo ma le sa ya khou, khupo phai ya khou. Ma mi sing khe jang Israel rao choungmo khe je bo Lebanon rao pho se bo Hamas blung brouh no, mthu rao no nangkhruh ye, phaing ri ye, kaulai thing rao wo, akhe bo attack khe thing yo brao se phaing ri sing ye tong mi, abo dei khe brao suspect mon baoh panda wo se bodei khe brao aro ha aroi yo pho tank rao khe toing ou hing ye sa ou. Khe Lebanon ha aroi yo pho bodei khe se slái rao, akhe tre slái kto kto bai khe kaulai ou, are pho akhe tank rao pho no gbangma aro area pho rungpai ye tong ou. Ma mi sing khe taoh sai thanngmo dei Israel rao khe ba le aro ha aroi yo ni brouh rao no le khe ya, himba Lebanon chini jat suh phai ye bo Hamas blung brouh mthu rao no nangkhruh mi, abo no panda se brao aro wo doubt tong ba ye, aro wo kakting ye toing ou, are hing ye lama wo naisao hing ye brao sa ou. Akhe Israel rao taoh wo krung ri ye Lebanon ching yo je phainai rao no le brao je bkha wo je suspect ongmo ma, choungmo ma, bo le brouh hamya, bo le Hamas blung se ong nai, akhe asingnaima se hingmo jora wo abo rao no le brao rom ye áda no khe le kauthaih ha hingmo abo ma le tong ou, himba kaulai thing thoimo, kau hing ya thing thoimo khe le khupo phai ya khou. Himba je ajang Lebanon ching Israel ha wo hahsing phainai rao no le je suspect no le brao nai ye mthoi ou, are hing ye sa ou. Akhe Lebanon ni aro ni houhgra khe ba le bodei khe sa ou, chung le Israel bai le bo ron ong naima le chung le khatung ya, akhe chung le ron pho no khe ya hing ye bodei khe brao khe ba le jang Lebanon ching yo khe bodei khe sakhlai ou. Bo miya nougkha saskuhma ni jora ni khupo le bodei khe ong ye tong ou, akhe Russia pho no boro wo sisa kau sasingmo tong ou. Russia rao khe ba le sa ou, bo ha knoi kaulai thing yo, bo Hamas blung brouh mthu je Palestine bai bo Israel kaulai thing yo tre ha ni brouh rao pho third party pho keha pho ro wo ta hahsoing thou, akhe je hahsoing ha hing sing khe abo le khaukchuima no onglai nai, abo dei ma khe ye bung khe warning ri ye tong ou, keha pho ro wo ta bulsoing di hingmo ma abo dei ma kau khe ye. Akhe laithani khupo chung khnamo dei, simo dei bo America rao khe ba le brao ni uplane tuimo ma rung ktor naima bai tre gbangma khe se jang Israel khaoh bai se sampha phai sing ye tong ou, akhe Israel rao no ri ni hingmo nangkhruh ni hingmo ma dei khe se khupo ong ye tong ou, arba le brao ni baoh panda naisaomo pho no ong ha, himba khupo srai khe ong ya, akhe Russia khe ba le abo joto simo rao baoh panda keha pho aro ta bulsoing di hingmo ma se kau ri ye tong ou. Bodei khe se tini ni jora wo je Israel bai Palestine ni blung brouh mthu Palestine rao kaulaimo ni jora le khupo ong ye tong ou. Akhe nrao nai ye tongmo ni baoh panda bari khakchangma suh khe ma tong ou. Tre buskang video mai sanai dei khe nrao subscribe khe di, akhe share pho no khe khruhlai di hing ye nrao no ma kabo phi ou, akhe nrao ni bkha choungmo, nrao ni video khnamchumo no ha tre rao pho nrao choungmo tong sing khe uaingsouh ye tola comment section no comment khe di hing ye nrao no ma kabo phi ou.